Maski governu esforsu ona halo polítika atu halo jestaun lixu iha kapitál Dili ho di'ak, maibé iha realidade lixu sei kontinua namkari iha fatin-fatin. No servisu jestaun lixu sira balun la hala'o sira-nia funsaun ho di'ak, hodi rekolla lixu iha fatin lixu sira. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Telespetadores, daudaun ne'e lixu sai ona preokupasaun públiku nian, liuliu iha kapitál Dili. Kada loron, populasaun sempre prodús lixu ho kuantidade ne'ebé maka'as. Mezmu governu prepara ona kaixote lixu nian, ho ekipamentu modernu hodi rauta fo'er iha fatin-fatin, maibé lixu kontinua naklekar bá-mai iha fatin sira. Hodi nune'e fó ambiente ne'ebé la saudavel ba públiku. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e, tuirmai ita akompaña hamutuk. Lixu sai ona problema sosiál iha kapitál Dili, ne'ebé seidauk iha solusaun di'ak, maski iha ona planu no meius oioin ne'ebé governu halo liuhusi servisu Autoridade Munisípiu Dili nian, maibé jestaun ba lixu iha kapitál Dili la hatudu mudansa ne'ebé signifikante. Lixu namkari iha fatin públiku sira, aat liután iha fatin balun, sidadaun sira okupa fatin soe lixu nian hodi halo negósiu. Maski husi parte governu no Autoridade Munisípiu Dili nian halo ona polítika oioin no servisu maka'as ona atu bele halo jestaun lixu ho di'ak, maibé bainhira komunidade sira la iha interese hodi soe lixu arbiru, to'o ikus mai Dili sei labele atu livre husi lixu. Tanba ne'e komunidade sira mós presiza atu fó apoiu ba servisu jestaun lixu nian, liuhusi labele soe lixu iha fatin públiku sira, hanesan iha estrada, jardín sira, tasi-ibun no mota, no hatoman an atu soe lixu iha fatin lixu nian. Durante ne'e, husi Autoridade Munisípiu Dili halo kontratu ho kompañia lokál sira balun hodi rekolla lixu iha kapitál Dili loroloron, maibé dala ruma iha loron feriadu sira, lixu iha lixeira sira nakonu no la rauta durante loron feriadu sira. Aleinde ne'e, governu mós halo kontratu ho kompañia internasionál ida atu halo jestaun lixu ho ekipamentu di'ak, maibé lixu sei kontinua naklekar no dala ruma nakonu iha lixeira sira. Kondisaun lixu hanesan ne'e, bele, maibé ita haree mós ba ita-nia xinezes sira ne'ebé maka kontratu-na'in ne'ebé maka governu fó, la'ós prioridade, maibé sira nu'udar liuhusi sira-nia lisensa mai halo negósiu ita-nia nasaun. Atu nune'e, atu halo nusá mak bele halo prevene ou despaxu ruma atu nune'e bele, governu bele haruka sira direta ne'ebé maka loja, supermerkadu sira-ne'e, atu nune'e sira lori sira-nian bele bá soe iha tibar. Se karik governu kuandu halo ekipa ou kontrolu ida, tun mai haree didi'ak katak lixu nian ne'e fó impaktu tanba ho kondisaun fatin ne'ebé kloot ou mós aserta ho estrada públika. Mezmu ke la'ós estrada protokolu, maibé estrada públika tanba fó impaktu fila fali ba ita-nia servisu ou ita-nia maluk sira ne'ebé mak atu rauta fo'er, ida-ne'e fó engarrafamentu estrada. Governu labele haree de'it katak wainhira ita-nia Santu Padre mai ona, ita tenke husik hela. Ha'u sente katak governu haree ba ita-nia Santu Padre mai maka ho ida-ne'e governu kria masa ne'ebé masa ki'ik. Masa ki'ik ne'e la sufisiente ida atu harii lixu ne'ebé mak di'ak, lixu ne'ebé maka atu akumula ba komunidade ne'ebé mak soe lixu ne'ebé maka loroloron. Nune'e harii lixu ne'ebé iha fatin ne'ebé maka sufisiente atu halo. Atu nune'e labele fó impaktu. Tanba ambiente ne'e, ita bele ko'alia ambiente, maibé lixu kuandu iha, ne'e fó risku ida ba ema nia saúde. Hanesan ami sente ne'e hanesan iis, mas ami tahan de'it tanba sira mai loron, la'e loron tolu, la'e loron haat mak foin mai. Ne'e mak ha'u langsung hatete ba xefe aldeia dehan ne'e fo'er ne'e labele soe demais tanba sira mai ba mak loron tolu, loron haat, labele soe balu, balu ami loron ba soe lixu, ba soe dook fali. Balu maka sira hanesan nakonu ne'e mak foin daudauk sira mai rau tiha balu, balu mak sira iha ne'e hela. Mas iis ami sente ba labele. Kontinua fa'an. Tanba buka ami-nia kabun, ami-nia morin. Ne'ebé ami tenke pasiénsia, tenke fa'an. Loja mak mai soe fali ne'e tan, depois sira halo be hanesan projetu ne'e, mai soe hotu ne'e mak ami foin daudauk trava dehan labele. Ne'e maka nakonu la se komunidade de'it la nakonu. Sira mai haree ami la iha sira soe. Ami kona ne'e sira la mai. Sira mai ami aviza kedas dadeer-saan, meiudia labele mai. Hanesan loja sira mai haree ami la iha sira foin soe. Ne'e mak ha'u hili sira labele kona mai soe, sira labele buat-buat labele mai soe ne'e. Atu minimiza lixu ne'ebé mai husi plástiku sira, bebidas ne'ebé mai ho masa no embalajen sira, tuir Dekretu-Lei númeru 37/2020, fó biban ba Diresaun Nasionál Kontrolu Poluisaun atu kontrola lixu ne'ebé mai husi plástiku. Tanba knaar husi Diresaun Nasionál Kontrolu Poluisaun mak haree ba lixu sira hirak ne'ebé fó perigu ba ema nia moris no halo ambiente la saudavel, ne'e mai husi lixu plástiku, tanba lixu plástiku ne'e lixu ida ne'ebé susar atu dodok iha rai-laran, tantu iha bee ka tasi laran, no bainhira sunu fó poluisaun ar ne'ebé la saudavel ba saúde públiku. Problema lixu iha kapitál Dili to'o agora seidauk iha solusaun, tanba kada loron lixu kontinua naklekar iha públiku, hanesan iha dalan ninin, tasi-ibun, no drenajen mós nakonu ho lixu. Lixu plástiku barak maka namkari nafatin iha Dili laran, liuliu iha koredores públiku, drenajen, mota laran, tasi-ibun sira. Ida-ne'e ita rekoñese duni problema ne'ebé ke agora daudaun ita enfrenta. Maibé, através husi planu governu nian, liuliu Diresaun Jerál do Ambiente, mai iha Diresaun Nasionál Kontrolu Poluisaun, ita iha programa ba ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e, iha 2024, Diresaun Nasionál Kontrolu Poluisaun iha programa rua. Ida, ita kria kona-ba banku lixu, ne'ebé ke iha grupu ida, ne'ebé ke agora ita instala iha suku Bidau, iha grupu ida ne'ebé ke rekolla materiál plástiku sira-ne'e, apá mamuk, no mós plástiku sira seluk, ne'ebé sira tau hamutuk hodi enkamiña ba kompañia sira ne'ebé ke atu halo indústria resiklajen. Ida seluk fali, ita-boot sira hatene kuandu lixu sira ne'ebé ke husi parte mota laran nian, drenajen nian, kuandu udan tun mai sempre lori ba liu iha tasi. Entaun, daudaun ne'e mós, husi nonu governu ida-ne'e, ita instala rede ikan, ne'ebé ke baibain, ho liafuan polítika ita bolu dehan peixe azul, ne'ebé ita daudaun ne'e instala iha tasi-ibun sira, hahú husi Embaixada Malázia nia oin ba to'o iha Cristo Rei. Ne'e atu hatete saida, atu husu ba ema hotu-hotu, komunidade hotu-hotu, katak parte ita ne'ebé ke besik iha parte tasi-ibun nian, prefere ita-nia apá mamuk, plástiku sira-ne'e bele tau iha rede ikan ne'e nia laran, atu nune'e iha kompañia balun sei foti hodi halo resiklajen ba indústria. Agora, liga ba lixu em geral, ita rekoñese duni, mezmu ke iha dekretu-lei sira ne'ebé fó kompeténsia ba iha prezidente autoridade munisípiu, liuliu liga ba iha ijiene orden públiku. Maibé nafatin lixu ne'e ne'e sei falla nafatin. Ne'e por kauza de'it tanba ita iha aspetu oioin. Ida, Dili ne'e mós komunidade ne'ebé ke maioria barak liu. Segundu, Dili ne'e mós sai hanesan sentru ekonomia ba hotu-hotu. Entaun, komunidade ne'ebé ke aumenta iha kapitál, ka ida-ne'e mós fó produsaun lixu ne'ebé ke barak liu. Entaun, ita-nia hakarak atu oinsá mak ita bele rezolve problema lixu ne'e. Ida, ita iha haree buat rua. Ida seluk maka governu bele servisu efisiénsia liu, oinsá maka atu rezolve problema ida-ne'e. Ida seluk maka komunidade hotu-hotu, hanesan timoroan, hanesan komunidade ne'ebé ke hela iha kapitál Dili, ita mós presiza atu hatene ita-nia an katak ita-nia lixu labele soe arbiru, maibé tau iha fatin, atu nune'e ita-nia traballu servisu ne'ebé ke daudaun ne'e halo hela sira-nia servisu, liga ba rekolla sira-ne'e, sira bele konsentra de'it fatin sira ne'ebé ke sira bele foti. I agora daudaun problema ne'ebé ke ita haree ne'e, tanba lixu barak ne'e ne'e, ema hotu-hotu liuliu hela iha mota ibun sira-ne'e, drenajen sira-ne'e, sira-nia lixu ne'e bá hotu iha mota. Entaun problema ne'ebé mak ita hasoru maka lixu perigu sira, plástiku sira, Aqua mamuk sira, ne'e lori tempu naruk atu dekompostu ka dodok. Tanba ne'e la iha opsaun seluk ba governu, só ke ita tenke ser rezolve maka rekolla hamutuk no mós enkamiña ba iha kompañia sira ne'ebé ke bele halo indústria resiklajen iha Timor-Leste. Problema lixu hanesan dezafiu ne'ebé governu hasoru, liuliu ministériu relevante, oinsá mak halo jestaun ba lixu, diretór ne'e mós husu ba ekipa SEATOU atu ajuda ministériu ka instituisaun relevante hodi identifika fatin ne'ebé nakonu ho lixu, nune'e bele hamenus lixu iha kapitál Dili. Problema lixu ne'ebé seidauk iha solusaun atu kombate, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili iha ona maneira adekuadu atu kombate lixu, maneira mak implementa koima, katak komunidade sira ne'ebé soe lixu arbiru tenke selu ho koima. Agora daudaun Prezidente Autoridade Munisípiu Dili ho nia ekipa legál prepara hela esbosu lei hodi aprezenta ba Konsellu Ministru atu tetu, nune'e tempu badak bele implementa. Tanba problema lixu ne'e, kada tinan gasta osan dolar tokon ida hodi kontrata kompañia nasionál tolu hamutuk ho kompañia internasionál ne'ebé kompleta ho ekipamentu avansadu ne'ebé finansia husi governu no oferese ba kompañia internasionál hodi halo jestaun ba lixu, maibé ne'e hotu seidauk bele solusiona problema lixu. Primeiru, kompañia la kumpre nia obrigasaun atu rauta lixu. Nia la kumpre tanba desizaun husi munisípiu Dili, ha'u fó orientasaun, tanba depois de ami halo leitura ba lala'ok sira, servisu sira, ho pagamentu sira, ami nota katak buat ruma la loos. Ami husu halo auditoria, depois ami halo korting ba pagamentu. Pagamentu la tuir uluk, hanesan baibain uluk, hanesan kompañia hatete katak uluk ne'e la iha problema, selu de'it, selu de'it, ne'e. Ami mai, ami muda buat ida-ne'e. Sira hatama pedidu pagamentu, ami konfirma ho ami-nia ajénsia sira servisu iha terrenu. Hanesan Tibar. Kontratu hatete sira rauta lixu dala tolu. Entaun ita konfirma ho ami-nia ajénsia sira iha, funsionáriu sira iha Tibar. Kompañia A ne'e, nia hatama ho nia kareta ida-ne'e hatama dala hira. Ne'e de'it. Depois, ami halo komparasaun, se nia hatama rua, tenke selu rua, hatama tolu, tenke selu tolu, ne'e. Ida-ne'e mak kompañia la konkorda, kompañia para nia operasaun, la rauta lixu durante semana ida, ne'e. Kuandu loron semana la rauta, ita-boot sei hanoin oinsá. Dili ne'e lixu barak tebes. Xina sira prodús lixu barak. Ita-nia populasaun ne'e komesa konsiénsia ona, hamoos sira-nia uma ne'e, ne'e di'ak. Responsabilidade kompañia operadór tenke rauta. Ida-ne'e mak problema, tanba la rauta mak problema. Munisipál fó fiar atu sira handle, atu kaer be halo operasaun ba rauta lixu ho ekipamentu modernu munisípiu Dili nian. Sira promete ba ha'u, tanba governu investe ona osan ba hola ekipamentu sira. Se kompañia lokál sira la rauta, imi tenke rauta, imi mós. Tanba ekipamentu iha ona. Terseiru, imi tenke muda oráriu rauta lixu. Labele loron manas imi rauta. Imi se bele rauta madrugada ka, rauta kalan ka. I sira konkorda, até ke sira propoin atu rauta kalan. I ha'u kontente tanba, pelumenus sira iha desizaun ruma atu halo mudansa, ne'e. Maibé ha'u la'o kontrola, ha'u haree la muda buat ida. Ne'ebé, ninia realidade mak ne'e, lixu la rezolve, agora ne'e sei problema hela ba ita. Maibé ami buka dalan hanesan mak solusaun ba ida-ne'e. Falla sira-ne'e, ita rekoñese, iha falla sira-ne'e, maibé la'ós komponente ida de'it maka kontribui fallansu ne'e. Iha komponente husi mós kompañia, liuliu kompañia operadór sira, husi mós ami-nia autoridade sira mós ladún ativu atu ajuda para kontribui, ne'e, ba komunidade sira soe lixu karik soe didi'ak iha nia fatin, porque iha fenómenu mak ne'e. Iha lixu fatin balu mamuk hela, lixu fo'er soe iha liur, loos ka lae? Iha balu lixu fatin nakonu tiha ona, fo'er tenke soe iha liur tanba nakonu tiha ona. Agora ne'e responsabilidade kompañia tenke para rauta, tenke haree mós segmentu seluk mós, ne'e. Halo ema tenke konsiénsia, nia konsiénsia mai, ne'e. Maka tenke ho be buat koima ne'e, multa ne'e, selu ne'e, ne'e. solusaun ida mós maka ne'e. Daudaun ne'e iha kompañia lokál haat mak servisu rekolla lixu iha kapitál Dili ba fatin lixu Tibar, ho totál kamioneta 50, inklui kompañia internasionál. Hein katak ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé aloka ba Ministériu Administrasaun Estatál hamutuk tokon 50 resin, ne'ebé fahe ba kategoria saláriu no vensimentu hamutuk tokon 13, bens servisu hamutuk besik tokon 12, transferénsia públiku hamutuk tokon 27, kapitál menór la iha no kapitál dezenvolvimentu hamutuk besik tokon 2, ne'e bele rezolve problema lixu ne'ebé tama ona tinan 2025 mós seidauk iha solusaun. Maske governu kontinua esforsu hodi aumenta ekipamentu balun iha fatin públiku, maibé seidauk sufisiente. Espera katak governu bele aumenta tan kaixote lixu nian, no pesoál saneamentu sira atu nune'e evita lixu naklekar iha fatin públiku. Ekipa kobertura, GMN.